An canoalaí Parailimpeach Patrick O'Leary agus a chréinalaí Neil Fleming a codú le farrág ó bhfuil simiige sa spórt. Drastal Patrick ar an ácha díarna den cheanal seo a bhí ar siúl ceithre bliain na hain agus an éirí lach se cuairt sna cluichí Parailimpeach a Rio. Bhí mé tain agus cail mé mo chos. Thosig mé just ag caiicáil chun, I suppose, mo fuinneamháil arás agus gachród. Agus an sin, bhí mé ag dul dígar níos crua agus ní crua ag tréáil gach lá agus dígar níag bhí an talam dulgarío. Bhí neart eile ar Taispeántas fásta dá bhsiúd nachhfuil le geirí túirt faoin uisce. Thomas an seo níos leis na ninaín cuimhe. Tá sé gimmert seo le gimmert leadach lábha. Sné an spórt teice spráilethe leadach lábha. Agus tá sé nach leir sé gimmert an seo níos le Arena agus níos le Rónan siad na coaches teice. Glacum part in Rio agus glacum part in na clachtaí in London, ceithre bliain hin agus a sport an accessible table tennis. Dear Common Parailimpeach na hÉireann go dastíonn tiilú lúthchleasaithe uafa le hé hurt in na cluichí Parailimpeach na blianta tá le hácht. Is féidir le daoine óga breathnú ar na spórtainna éagsúla atá ar fáil dóibh agus beidir nach raibh is acu gur féidir le na cléise imirt. So, is lá iontoch é agus is go hiintach an airt an daoine go eáil an seo aniu. Tá Common Parailimpeach na hÉireann ag súil go spreagadh ácáid an leniu daoine óga le páirte lachas sa spórt. Cabhas na go bhfeicimid cuide acu a Tokyo a fiche. Cíomhan ní chun choile nó a TG4 am le Cliath.